Ucura intimba ntiwiganyire kanyana Imana irakuzi. Reka kurira ntacyo wihebura. Kanyana mwana wa mama Imana irakuzi. Ni sawa. Ni sawa hama Gloria, nta byinshi binzanye hano, ikinzanye inzira turakibona. Iminsi tubihanganiye ni myinshi, amezi 5 yose arahetse. Ubu rero igikenewe musohore impuzu zanyu zose musigaranye, musohore byose, ibintu byose mufise mu nzu. Maze unyumvirize gatoya, ndakwinginze n'ukuri. Mama yagiye kondera amafaranga, sibyo? Amezi 5. Ni ukuri basi araguha igice basi, sibyo? Oya, n'ukuri ndagusabye, ndakwinginze. Ico nzi nuko n'impuzu mwazimaze muzidandaza, n'ibindi narumvise ko mwamaze Oya, n'ukuri mubidandaza. Ndagusabye. N'ikimenyamenye nta n'intebe mugifise mu nzu. Ndindira mama, wihangane gatoya, ndakuzanira akatebe basi n'akadobo Bisubire kurindira mama wawe amezi 5 yose twarabarindiriye. Nukuri Amezi- mama niyaza mucamo. Amezi ya avance yaraheze n'amezi 5 yose yongerwako. Nta kindi kintu gisigaye kurayo utuntu duke dusigaye twanyu tuduhuze, nayo bisigaye byose mugumize. Nukuri ndakwinginze. Nimba tuzokuramwo 100 canke 200 tuzoyagumana uko nyene, igisigaye nuko. Nawe uri umuntu. Nta kindi kintu Sibyo? dukeneye kuvugana. Ibyo dushikiye nawe nawe byo gushikira, n'ukuri ndakwinginze utwihanganire, urindire mama basi abanza ashike, ndakwinginze niko. Ushaka kurindira mama wa minsi twarihanganiye ni myinshi. Noneho mama yagiye nk'isaha 5 agaruka. Sohora ibintu vyanyu mubisigaye. Nukuri nagusabye basi, ndagupfukamiye, nukuri ndagupfukamiye, urindire mama. Sohora ibintu Nukuri. vyanyu canke ndabibasohora, ibisigaye navyo Ikigongo ndagitona mubise kuri mugari. ufise. Canke ndabibabikira n'ubundi ntawe mufise, muje mumanze murondere inzu, ibisigaye uzoza kundoda ndagugure mu bitore. Nyarukiriza ngende, ndiko ndacerwa, ngende kw'ishure. Nta n'impuhwe n'ukuri ungiriye. Impuhwe twarazigize Nukuri kandi twigeze ndagusabye. tubabera Basi abana babi subira kandi ndakwinginze. twarihanganye bikwiye. Aha nyene urabikoze urugara, urajya nizere kuri urakina n'ukuri. Kundasuma ubona arivyo vyanzanye. Nukuri ndagusabye, n'ukuri ndakwinginze n'ukuri. Ntaragerageje kubihangana. Ndagukomeye amashi n'ukuri. None ubu nyine arugaye n'ukuri, aremeye ko dutanze n'ukuri n'ibyo. Ariko mba tugiye kuba mwibarabara n'ukuri, tugiye kubaho gute? Nta n'umwe ari ngaha namfashe, nibaze cyane. Ariko aba nta n'impuhwe, nta n'impuhwe n'ukuri. Yo, mama, mama, mama. We gahungu. Ariko gaho nsamvuye mubuye. Aya mara yabuze kuyazana hakiri kare. None uvuye ga uvuye kuyibara. Nawe none ayiwawe nyogorera jana ingire. Umviriza gahungu, ndakubwira. Ngiye ibintu babitaye hanze. Ntabyo ubona ngaha hanze. Canke wibaza ko ndiko ndayayatembera, ndiko ndashinata, wamenye ko ari za blague twama turimwo iminsi yose. None ushaka ngire. Ushaka nawe kubera ko wama ugenda kwiba amahera adafatika bo ko wamaze kuba igisuma, wamaze kwemeza kuba igisuma. None kiri umuntu Utize ngarimenya. amafaranga aboneka Kiri umuntu basi. ngarimenya mani kajye nkurira induru. Sema, ndakubwiye, umviriza. Shira amafaranga ngaha. Wamfashije kuyakora. Yazane rero amaze kurondera. Umwana agiye kwiba waje kumfasha. Urazi ngiye banyirukanye. Je ntuzurajete, sinkeneye kuzovyara je mw'ibarabara, sinkeneye kuzovyara umwana wanje mw'ibarabara, nkeneye kumuvyarira mu nzu. Ndakubaha. Sije naguteye imbanyi. Ivyo biragusharira. Nzana amafaranga mwanje kumurondera uwahugaye azana ahugurura. Ngaya ndafise, ariko sino yaguha. Mugabo, nukuri ndavuga. Ngaya sino yaguha. Je ngo amahera yanje je nakoreye. Kandi reka kundaba. Reka kundaba, sije naguteye imbanyi, man. Aha rero badusohora. None mama, tubigire gute ko bamaze kutwirukana, man? Tubwiye ko umuntu yitandukira ave ngaha, man. Uyu mwanya n'uyu nyene. Nkuko murafyina ngaha. Umwe wese yigiriye agomba. Nagufashe ko ufise iyo uja, genda iyo uja nyene, sinagufashe. Ahubwo nyene kuvyivugiye, umwe wese narondera iyo aja, kuko je ngaha simbona iyo nobajana. Mama, umwe wese amenye iyo aje. None ndabajane hehe? Ego, Selemani aravuze ngo ashaka ngo yigireyo yigiye. Mama, umenye ko Selemani ari umuhungu. None nanjye nshanja kuba hehe? Nshanja kuba kwawe. Mviriza, murakuze, imyaka mufise niyaba ntimukiri abana, ntimuri bato. Genda mwimenye, kuko nanjye singira iyo nja, sinoja kubasaba n'indaro. Murakuze. Jewe Nka wowe wibungenze no kujyana he gusaba indaro? Mama, umukobwa wawe uko biri kose. None kuba nibumeze n'icana cumuye cane. Man, kandi wibuke ko ari wowe wazanye, man, wibuke ko ari wowe wazanye ibintu bitameze neza ngaha mu nzu. Mviriza, ndababarire bana banje, sindabanse ko muri abana banje, mugabo aho tugeze ubu simbona inyishu nubaha. Kandi rero ntimubone ngo tugiye muri izi ngorane zigeze gushika ino hose, batwirukana baduta hanze. Aha burya iyo ibibazo bitanguye tuba tugiye kubona ibintu byinshi. Igeze ubu mu bosi, man. Jewe. Ego. Igeze ubu mu Ivyo uvuze bosi. sivyo, ivyo uvuze nivyo, nturiko urabesha. Aha ko tugiye mu ngorane zirenze, aha buca zihera, kandi imbere ni heza. Ntiwiteye kuko imbere ari heza. Wibuke ko Selemani umuhungu wawe asigaye ari igisuma. Mama, Aho man, bamaze nyumviriza, umugozi. nyumviriza Gloria, kandi kunyita je ndi gisuma ntubisubire kandi, man. Kandi waratwaye imbanyi uzi se w'umwana. Ntunyite Umviriza, kandi igisuma. ivyo sinkeneye gusubira kuvyumva, ntimunyongerereze amastress. Ndababariye ati mwese, umwe wese arondera haja gusaba indaro. Mani, Kandi wapi Imana je, imuca Mani? imbere, kuko ndazi neza yuko aha mumaze None wowe kugenda. Selemani ugiye. Nawe iby'iwanjye we birakuraba. Man, we manyana n'iby'iwawe. Cyangwa Imana umwana ikuce mutware. imbere. Amina, mama, kandi uwo mwana uzi umutware kwa se wiwe. Gira aho byose Imana izokuca imbere. Amen, man, kandi umubwire Gloria atari uwo mwana kwa se wiwe. Nagukurikire kiri umuntu yimenya, twarakuze twese. None wowe uja hehe? Je mwandiko ndabavuga. Aho. Je nanje ko ntafise iyo nja, je naho norara mu kanevu, ndamaze kubimenyera. Simbona n'umugenzi nosaba indaro ngo ayimpe, ntawo mfise. Twe twavyikoreye. Twamenya kujera itunga ryacu. Muri make twaronka amafaranga, twamenya kuritwara ngo tuyitwaremo neza. Tumenye ejo. Fatira muko nyene nimba nje kura mwibarabara ndarija nangirera. Ariko mama, sinorinda kuhakuba Kanyana. Kwa Kanyana na Berahino? Ego mama. Muri rujya ruzu honyene, rujya rukinyumba Mama, rwabo, mama, wowe uzoshobora kuharyama? Kuvuga nawe kwisaha nawe nta urya ruzu ntagufise, ntufise aho uhagaze, uri nk'agati gahagaze mu ruzi. Gloria, sindavyumva ufise iyo nda mu nda ngene uzoryama mu mbeho, uryame hasi. Ndaharyamye nkaronka ico mfungura, ntaco vyontwara. Ahubwo mama, ndika tugenda none wowe uca ugenda hehe? Je naho noja kuba mu kanevu, nta ngorane. Nzoryama aho bwiriye niho nzoryama, kuko je ngaha simbona niwo nosaba indaro ngo ayime. Reka je ngende ngerageze bigakunda, ibisigaye tuzaturahura tuvugana. Mama, tugende uko nyene usanga ngaha yotumera nabi. Nizere ko nkuko nabikubwiye yuko utegerezwa kurondera indi nzu tukava ngaha muri kino kizu. Okay. Genda urondere umukomisiyoneri kugira ngo aturondere inzu, turonke inzu. Sinifuza yuko uyo mwana wacu ashobora kuvukira muri kino kizu. Nimba je nawe twaciye mu buzima bubi, ntibisigura yuko n'abana bacu bazoca baca mu buzima bubi. Hari abavyeyi benshi sinzi ingene bameze. Urumva babwiye abana babo ngurazi je ngwambaye ngo ibijumbu nari, ngurazi je imisozi naduze, ngurazi jewe ngo je nirondeye nkokiri mutoya. Chérie, ibyo ntabwo ari byiza. Rero urondere wowe, kuko ndazi mwe abadamu nimwe mukunda inzu, kuko jewe norondera inzu ugasanga we ntuyikunze, sibyo? Ugenda urondera inzu niwayikunda ucumbwira nze gutanga amafaranga. Uretse njye mbona bagenda kubwira umukomisiyoneri aba ari bayiturondera, kuko nibo baba bahazaze. Hama mugiye mbonye ari nziza tuje tuyimukira. Ntugire ikibazo, urumva? Ntugire ikibazo. Uretse ikintu ndagukundira ni uko uru rugo rwacu ntabwo ari urugo, ahubwo ni paradizo. Kandi ndashimye cyane ingingo wafashe yo kuza tubanye. Ndazi yuko mama wawe byamugoye kandi we yasubiye inyuma, nta kibazo. Burya bwizigigwa werekanye naje ndagusezerana imbere y'Imana, jewe Berahino sinzokwigana ndaguhemukira n'umunsi n'uyu. Aya mahitamo wahisemo uno munsi ntuzokwigera uyicuza n'umunsi wa n'umunsi. Mama yambonye nkuze mfise ubwenge banyeho n'ukundi nashaka agende nsoma kuko nari mbayeho na kare twari turi kumwe. Kanyana, amahitamo wahisemo si ibintu bishobora gushobokera abakobwa benshi ba kino gihe. Abakobwa benshi ba kino gihe nta rukundo bagira mu mitima yabo, ahubwo ikintu bagira ni amafaranga. Mugabo werekanye yuko amafaranga atanguvu afise imbere y'urukundo. Chizi, nibyo. Amafaranga yakugurira ibyo ushaka, ariko ntashobora kuguha amahoro, ntashobora kuguha umunezero nk'uko ubigomba. Ntabwo gutora n'izina. Ariko wumva byose, umpa amahoro, umpa umunezero, kiriya kintu cyose kidashobora kumpa amafaranga, kidashobora kuronka ku mafaranga ngo bishobora kukiba. Ubwa mbere nari mfise inzozi, navuga ati nitwavyara umwana tuzomwite Mateso canke Vumilia. Mugabo ubu ntituzomwita Mateso canke Vumilia, ubu tuzomwita ati Power of Love. Inkomezi z'urukundo. Ya. Sawa, je nimvira ko ugenda kare kugira uhavugaruka kare. Sawa, hama ndaza kugufasha guteka. Ya. Shiribuke ko shaka imikeke yumye. Ndabizi cyane ko ukunda imikeke yumye. Hama igihe cyose utari nga nararonse indi experience yo guteka. Bebe, Uraza kubona ingene nsigaye nteka. Ivyo vrai? Uraza no kwihekenya. Ndaza kubibona, reka ngende. Sivyo? Ya. Reka nyaruke, ndazisinza gutera. Ndamubarire aturonderere Nta nziza kibazo. neza. Sivyo? Ok, sawa. Bebe, reka nsezere akana. Reka. Mwah, bebe, bye. Itaraboneka. I miss you, bebe. Baho. Mana undindirire umugore wanje mu nzira, ntahure n'isanganya y'ikinga canke y'imoto, amena. Gira ningoga na jewe ngomba ndabe. Odi. Odi. Yes. Namahoro. Meze neza. Mu by'ukuri sinovuga ko tudakomeye, kuko turakomeye, je ndakomeye n'umutambukanyi wanje wese arakomeye, turabishimira ibyo gushimira Imana. Imana ishimwe. Amen. Kanyana yoba ari ngaha? Kanyana si hari ahantu hakubitiye. Ntaco, ndamurindira. Yo aza kuzatevye. Nta kibazo, ndashobora kumurindira umwanya wose amara, nta ngorane, ndawihangana. Oh, ni ukuvuga ngo aza kuza mu ijoro, kandi na jewe ngira nje kuvoma ngo manje nsiga nugaye umuryango wanje. Ahubwo nyene ko ata rendez-vous wari ufitanye na Kanyana, kuko Kanyana kila kintu cyose arambwira. Nuko Ntaco bofu, ugiye kuvoma tujana, ntaco, ndakunda ndagufasha. Hari akantu numvise uvuze mu matwi yanjye kanryoheye. Umpamagaye gute? Hey. Urazi burya nta kintu cya mbere kibabaza nko kubona ushobora kuja kubana n'umugore, abiwabo n'umugore ntibaguhamagare beau-frère. Uno munsi ndaryohewe cyane, uyu munsi umbereye umunsi w'umugisha cyane, uyu munsi umbereye umunsi mwiza nk'umunsi wa mbere namupropoje Kanyana, ndamubwira ati: "Kanyana, ndagukunda," maze nawe arambwira ati: "Berahino, ndakwemereye." Bofu, burya n'ibihe byarenganye. Ubu ndizera ko ushobora kuntara ndiko ndaguhamagara beau-frère, kandi uri beau-frère wanje, mu muryango turakwemera. Niyo mpamvu nakubwira ati Kanyana ndashobora kumurindira umwanya wose yomara, ku mpamvu z'uko nashaka mumpe indaro y'iminsi mikeya. Mama niyaronka inzu nzoheza ngende. Amenyo aragutwenga ari ayiwawe kabisa. Mbe ndakubaze Gloria. Sa. Ubu rero iyi ni iyindi strategy nshasha mwazanye yo kutubuza amahoro. Wowe Gloria, n'ingene ndakuzi, wowe Gloria n'ubwishime bw'iwawe cheupe mama, he urashobora kuja kuba muri kino kizu. Gloria, peut-être wowe ushaka kutwigana jewe na Kanyana, agakwavu kiganye inzovu kunya kanyamara, nawe urashobora kugomba kutwigana ubuzima tubayemo ukazokwicuza. Wewe ntabwo umenyereye kuba muri kino kizu, we ntabwo umenyereye kuribwa n'imibu. Gogo, genda ube muri vya bizu vyiza. Gogo, uribaga igene nazana amafaranga 100,000 urantuka, uribaga ukuntu bavuga ko genda igisuma, hari igihe wava bagusanga nga bakagutera amabuye. Gloria, please, ubwo bwiza bw'iwawe si ubwo kuba mu kizu. Bofu, nuko ndagusabye indaro y'iminsi mikenya cane, duca ngenda, mama ariko arondera inzu. Gogo, nabone uko uranda ayo majambo uriko urayasaba jewe wa muhimbiri wa mushenzi ya mayiwobo ya mbwa. Ego mama, ndakubwiza ukuri, ngaho aho ni chambre imwe, kandi iyo chambre hariho n'agatanda gatoya, épaisseur 1m40, je njyama kuri 1m20, Kanyana kuri 1m20. Kubw'ivyo rero wewe. Nta hantu na hamwe tubona twogushira. Sinshaka ingorane, sinshaka ingorane. Ikindi naco kandi banyita Berahino, Berahino. Ubujyajya bwo kumuhamagara bofuro uno munsi kubera icyo nshakako. Ugire umugisha yuja. Ntacyo unsaba, please. Uribuka ingene twakuririra, uribuka ingene Kanyana yakuririra ariko agusaba imbabazi, wavuga ko mba mu kizu mama we. Ya, mana we, mana witwe, reka witwe imana yamayibobo bariko barayisaba. Gloria, ndiko ndiyumva ni wewe cyangwa ni strategy wazanye? Ni wowe uriko urahamagara yamayibobo? Ubwo muno musi mayibobo igufashe. Genda, genda mama, uko please mbabarira, naje mbabarira kunaza nkagusaba imbabazi mu mureke. Ribageza nkuni mwamukubita. Hama ko wavuga yuko yatwawe n'umuhimbiri, uwaguteye inda yo wewe n'umugabo si umuhimbiri. Bwira uyo mugabo yaguteye inda gutware. Ndazigije ndiko ndateka umukeke n'irengarenga, sivyo? Ndazigije gatoya. Kandi amakuru umeze neza, tugiye muhe kugira Karange nkambere kwa mugenzi wanje gatoya. Aho ni sawa. Hama narumvise papa ngo urafise inzu zo gupangisha. Yego, inzira ihari. Iramaja hehe none? Ingana gute? Irimo shambure zingahe kugira tumve ko turashobora kuja kuyipanga? Irimo shambure zitatu, ni iry'abagorora bahora babamo. Nabo bari hehe none? Babirukanye, bamaze iminsi bamaze igihe bataturiha amezi 5 yose iki. Aha n'ibintu bari bamaze barabagurisha, ariko vyari vyaranse ko baturiha. Ariko nibaza ko baba barose ahandi baba. Reka ntaho bigeze baronka ko je nasizemo n'abafise ibibazo vyinshi, biboneka ko ata naho bafise baba. Sha mama ni icabwenge, dada azorondera aca yoba yarondera inzu y'amahera makeya. Okay, nta kibazo. Mbe mwishakira angahe kwanza kugira numve ko Ni toza? 150 gusa. 150. Kanje kumubwira umugabo wanje, burya nawe mvuye kureba umukomisiyoneri ndamutuma, ariko ko ciye ndayironka hagufi. None ko mwebwe umengo mama wafise inzu nyinshi, ni gute mudushobora kuja gupanga kandi mama wafise amazu menshi? Ivyo mama ni vya mama, nanje uretse ko nubatse mfise umugabo, ntegerezwa nyene gukorana n'ivy'umugabo wanje nyene. Mugabo wangira umugabo yahakojeje kuba mu vya inabo. Oya, si kuvuga uko Nibaza ko gusa. ari agasuzuguro. Si kuvuga uko gusa tu, umugabo n'umugabo akora ibintu by'ubugabo nyene, ategereza gufata decision ziwe nk'umuntu mukuru. Sawa, reka ndakureka ugende, hama wewe uzombwire kugira ngo ahubwo vyiza uri kumbwira, nkabwira papa hakiri kare kugira ngo ntaze guhava ayihundira. Okay, we reka ngende mvugane n'umugabo wanje, hama ndayomubariye turasha tuzi Sawa, uze tuzoza kumbwira. ryari canke n'umunsi yanca tuza tubivugane. Sawa. Okay. Claude. Ni amahoro? Habaye iki? Kuri ngaha. Ubona mvuye iwawe mu kanya. Nuko nari ndahavuye haheze umwanya utari muto, mugani hari munini cyane, kuticaye ukandindira none. Ntibyakunze. Kubera? Nje kubasaba indaro. None n'indaro y'imisi mikenya cane. Ko mumare kwarondera inzu. Sinje kuguma iwanyu. Kugira gusa ndonke aho mba ndabaye. Kandi numvise ko bavuye mu nzu, none kubera iki mama atarondeye inzu kare, hako mwirirwa barabirukana umuje mu gahinga? Kanyana, burya ubuzima burahinduka. Ni ibintu birebire cyane tutovugira ngaha. Nimba vyokunda, niko ndabasavye mu mpindaro. Mumaho nk'uko umusaya. Nukuri ariko uri musanze imbere hino muhira. Nubwo wari kumubarega ntiyari kwigora, ntiyari kwigora aza kwicara ngaha mu ibarabara. Yari kuca kubwira ukaburaguma muhira ukareka kuza kwicara mu ibarabara. Ko utayimubariye ureke kurigura aja mu ibarabara. Hino niho yaraje. None Ariko urazi ko ijambo rya nyuma ari iry'abadamu. Nta kibazo. Jewe Ibrahim ndazi nubwo wari kumubarira ntiyari kwigura uraza kwicara mu ibarabara, kwicara muhira ukandindira nta ngorane ntiyari kukwanyira gurira. Ahubwo ngo dutahe muhira sivyo ureke kuguma wicaye mu ibarabara n'inda mu nda wicaye ngaha. Tujane. Tugende muhira none uje hehe ubundi mama ari he nawe? Sinzi yaruwe. Sinzi yageze. Ntuzi Wese yari yafashe mama. inzira yiwe. Tugende muhira ureke kuguma mu ibarabara nta kundi gusa mama ndazi nta kibazo sivyo? Claude we kurya ibitumbura ata kintu na kimwe uriko urabikoza ufise inda. Welcome, bébé. Umeze bien? Ndameze neza. Kweli? She naenda gukumbuya amasaha makeya. Ariko urabona sinahevye. Bebe! Urazi burya iyo umuntu afise inda ikaba ifise umugabo, iyo nda ntiteba gukura kandi wama il faut ko umupapa yamakina n'umwana wiwe. Bebe! Mwah! Bebe! Chéri ariko turafise umushitsi sinzi ko wamubonye. Chéri, burya urugo n'abantu babiri ni umugabo n'umukenyezi. Mugabo ibigabo bitazi neza urugo icyo ari cyo byama bikubita kuga ati umugabo nije mfata decision ya nyuma. Oya bebe, uyu muntu uzanye nizere ko umuzi kuruta jewe, kandi uyu muntu uzanye ni wowe yababaje kuruta jewe. Chéri uzi umenye n'igituma ndamuzana? Ya avuye ngaha yabimbwiye, yambwiye ko ashaka ko tubana. Nukuri uramureka akaja mu ibarabara. Chéri, guhereza amahirwe ubugira kabiri uwaguhemukiye mu buzima ni nko gufata imbunda ukamubwira ati sura kandi undaze ubwa mbere waramushije. Chéri ugomba kandi uhereze kandi imbunda uwaguhushije. Chéri bige vyari mu byo mu bwana ubu twarakuze dufise ubwenge tuzi ico turiko turakora. Chéri burya hari ibintu mu buzima bitigera bihinduka. Umuntu afise umutima mwiza nubwo vyomera gute yama afise umutima mwiza ibihe vyose, n'umuntu afise umutima mubi yama afise umutima mubi nubwo yaba ariko arafa agumana urya mutima mubi. No chéri uribuka ijambo nigeze kukubwira ngo burya hariho n'amabuye aragira inzigo, hari ibuye rigira inzigo. Chéri uyu ntazo kwigera ahinduka n'umusore. Chéri biye byose yari kubera mama yaraje barabihejeje nije ndabona bo nyene kandi ubu twarakunze bige vyabaye twari turi abana nta kibazo na kimwe afise. Uribagiye amakofi wakubitwa, Vyararenganye. uribagiye ingene yakuburaguza kubera jewe. Chéri bige vyararenganye ubu yarahindutse n'umuntu mukuru naragihe niyonda basi girira impuhwe umwana wiwe tufate nyene ko akora ikibi muga umwana ntabyazi ntazi ibyo twapfuye kudukorera ikibi nyina n'umwana ari munda kandi umuntu ashobora kugukorera ikibi nawe mwishura ikibi tumubabare tuzobana uko nyene. Chéri nta kibazo sawa Gloria ngwara reka ntaco kugira ngo gushaka. Gloria kenshi abakenyezi bama bafise agatima gatoya kimuhwe, na niyo mpamvu iyo ugiye mu vyumba vyinshi vy'amasengesho usanga n'abadamu nibo kenshi uzobasanga iyo amasengesho aheze usanga bafise ububido bikoreye, baba bafise amazi y'amasenge, amazi ahezagiwe. Kubwanje je sinari kukubabarira mugabo kubw'umugore wanje ndakubabariye, mugabo a condition ke ukazokwirahira ukagira ikosa na gatoya. ryo kubabaza kanyana wanje n'umwana wanje afite mu nda, uzombona jico ndico. Tuza nta kibazo, sibyo? Ndazi ibyo byaraheze, chéri. Reka kumubabaza kandi umenye ko afise inda. Umuntu afise inda ntibisaba kumubabaza. Ntushimire jewe. Nzokwiga ndabaza Kanyana. Sinari nzi yuko hazogera igihe ayo maso yawe nawe agatemba ko amosozi. Reka kureba, sibyo? Kureba n'ibintu, sibyo? Iki? Okay, sawa, nta kibazo, chéri. Okay, Glory, come on, come on, come on, come on. Umviriza, ihe amahoro. Umwansi w'umugore wanje ni umwansi wanje, mugabo umukunzi w'umugore wanje naje n'umukunzi wanje. Sawa, kuko uri rero twese umukunzi w'umugore turakundana. wanje, naje ubaye umukunzi wanje. Sawa rero, twese turakundana, chéri. Wavyumvise ko biheze byose. Tekana rero, ubu nawe tuzobana neza, sibyo? Murakoze cane. Nta kibazo. Okay, hama mwicare ngaha, muzane urabe wa mukeke nateka ufungure. Tuwahejeje? Ya, hama kuko nari nacumbye akagari gatoya, je sinza gufungura, sawa? Oya, urafungura, turasangira. Ah, bébé, mwe mufise abana babiri mu nzu. Ya, ni ukuvuga ubu ino nzu y'iwacu ubu ifise amahasa adasa. Sawa, nimwicare kamwe kamwe. Twari no shakoshi mu cyumba, twari no shakoshi mu nzu, twari no shakoshi mu cyumba. Ndabona ndamubwira ikintu. Eh? Ndawewe kwanza ujyana ibyo. Ah, okay, naje mbaka ndacumva. Ndamubwira wenyine ibyo abamama bafise inda nibyo bavuga, n'ibyo abantu bafise inda. Aho rero usigaye wibone ko wakuze. Genda kwanza. Sawa, reka nabazane ibyo, sibyo? Urabe ngende umugabo wanjye azi guteka neza, ndamubwira. Ndishimiye cyane kubona ukuri n'umuhaye bwawe. Sibyo? Vincent yegeranye. Kandi byiwe n'ubizi. Ah, urasubiza ku mazuru. Ere sister, wowe nta bindi wavuga utavuze iby'iwanje gusa. Azokora. Hano uhora uryoherwa ubonye uri kurapfaka, nibyo urabikunetse. Reka bariko barakubwira byo. Karibu. Ntukubabaza. Makubwa wa mugore wewe, ngira uranyika. Karibu. None nk'ubu wewe kuva iyo bakurondereye mbona udafatwa? Ahubwo ugenzwa n'amagi. Bose nari ndagukeneye gatoya. Urazi ko mfise avis de recherche yawe ngaha. Imana imfashe kwibarabara mfume ndonka w'umupolisi n'indira ndakwereke ivyo mwihaye ko ndayizana. Bose ibyo banyirukanye muhira. Ntibakwirukanye. Narinje gusaba indaro, none umushika wawe nawe ariko abwira. Rindira ivyo wihaye. Ngaha. Umvirize, ndakubarira rwose, mushikanje amaze igihe ariko arakurondera kandi afise avis de recherche. Rero nimba wikunda wava ngaha, kuko utavuye ngaha aragutwara. Vincent. Nta majambo menshi dafuruza nshaka, sohoka ugende cyangwa ngaha hari akayira userukane hariya. Ucira ngaha hari inzira. Hari inyuma hari inzira kandi wihute. Oya, nukuri ari ngaha. Ego. Hepfo. Dafroza ari hehe? Uyu ni wamweretse inzira ngo agende. Iki? Uyu nyene. Ariko Vincent, urakwijije mu mutwe neza? Nakubwiye ko nakwije. Iyo waba ukwije, ufata umuntu yasesaguye amatungo y'umuryango. Burya mbakubwiza ukuri. Birasubiza ku buzutu, hari igihe wewe uzoja aho yogiye. Ariko ubundi sister, uriyumvira ko noba ndi umuhungu canke yoba ko noba ndi gisubira muhira c'umukobwa? Umuhungu uvuze ko umuhungu utagira ubwenge. Iyo ubuze ubwenge wawe kumviriza ko ushobora gutorokesha umuntu kandi uzi ko ariko ararondera. Umva, urya mudamu imyaka afise siyo gufungwa nawe. Ah, Ahubwo dada basangiye n'amanyanga. Mureke, burya ndakubwiza ukuri, wewe icyo utarabona ucerekwa no kuramba. Uracari muto kandi iyi si hanze. Je sindi muto, kuko ivyo maze kunyuramo bisumba we ivyo wamaze kunyuramo. Iyi si irigisha atani ikaramu ikoresheje. Uzobibona. Uzobibona, ndavuga havuga ko ndi umusazi. Hari umunsi uzobibona. Niwe ko aravuga byo kundaba. Usigaye wiri kuzinzika ipataro ukamengo uri ntuze hariya mu bitoki. Wewe ntiwishinge uyu. Ndamwishe. Oh, ndabona bwahembeye barakubona. Nibiki? Iki? Guma hamwe. Vyemere vyemange. Ubwo bususu ugenda uzingagiza mw'ibarabara barakubona. Nyabaki ufite ikibazo nyabaki ni iby'iwanje muragenda ndabirwaye ubugeni. Aho ubwenge bwagendeye, ibisusu vya mushaka biraba. Barabibona, abameze nkanjye barabibona. Yamye ariko kuva imyaka rega we bwarayamye. Asha, wenda kubwiza ukuri wewe Vincent. Asha. Uretse we kwijoro tawewe. Yaba utari mushikanje no gutenda ugahangayika karofa. Rero numva ko wamaze kuyaga mu mutwe, wamaze kubona umusazi. Kazi. Namaramara. Odi ngaha. Karibu. Ni sawa? Ni sawa. Ni amahoro. Hama nari naje kuko ikiringo nabahaye cageze. Nimpamagaye ba data ndababwira. Sawa. Okay. Sawa. Yego ni sawa. Mumeze neza? Ni amahoro ngaha. Yego. Byiza cyane. Hama madamu. Umusazi wanyu ari ngaha. Oh, nari ndamukeneye. Murondera ibintu byihuta. Yego, birihuta cyane pa. Ni sawa? Oh, ni sawa. Umeze neza. Ya. Oh, nari ndawukeneye cyane cyane. Bivanye n'ukuntu papa wanyu yaje gusinya hariya anye, uranga ko bari bamaze kuhagura. Hari umuntu yahaguze 100,000,000. Rero nimwe mwari mukenewe namwe ko musinya. Hari hasigaye mwebwe. Oh, sister wumvise? Babazane musinya. Atuzanire dusinye. Si wowe waguze? Icyo mbona ni mwo kwirwa muraharira, mutegerezwa gusinya. Si uri mukuru. Nakubwire Vincent ikintu kimwe. Ibi bintu nta muntu ashobora kubyihanganira. Iyi ni parcelle igize kabiri igurishijwe. Hariya aho uba haragurishijwe kubw'amanyanga yawe. Nungaho urabona ibibaye. Reka nsinye. Ariko urabona iriya dusigaranye mu maranza. Mwana dusigaranye agaparcelle kangana uko. Naho muzehe yamenyeye ko amarika kuvugira. Muzopfa muhakoze. Cyo mwihaye. Ayo nayo mukobwa. Sawa. Ariko uzomenya ko ari ay'umukobwa canke ari ay'umuhungu. Isi yose kuza gutesha umuntu mu rutugu gusa. Ndibaza bahejeje gusinya. Tora sinye. Nategerezwa gusinya. Tora usinye. Sinyatire zanyu zose mwese. Sinya ureke kundugiriza intuze mu mutwe. Tora sinya. Mayina nasinyuye. Tora sinya. Mayina. Mukotora igitabo cyawe. Oya ni musinye kandi nimureke kundi. Navuze ati sinsinya. Ne musinyisha ku ngufu. Urasinya kuko byose niwe wabiteye. Nakubwiye ati yes sinsinya. Cyabuze usinye. Umviriza muhungu. Byo by'umuryango wanyu sinkeneye kubyinjiramo cyane ariko sinya. Nareka kwirwara kwinjiza mu byo utazi ntuze we nasinye. Kubi byose niwe yabikwetse. Wamukora igitabo cya mariage udaye sinye umugore wacu. Ba wisonera. Ega nanjye sije ndabikora. Ahubwo uvuga ati nicyo cyakuzanye. Nicyo cyanzanye nyine. Ah, waje kugira ndagushire mu nzu w'umugore wanje dusinye nsinye ngareba. No, sinyatire irakenewe ngaha. Nasinye shareke kwirwara guteza ibibazo ngaha. Byose kuzi. Byose si wose nyabuzi. We nta biboshe ufise. Wigura kwegera abantu. Ne mungu ni wosinya. Ndetse akandi kazi ngiye gukora. Sasa sister akademo gafise amaso meza. Hama merci. Hama wahaguze yabwiye banke yuko mu kwezi kumwe azoba akeneye kino kibanza. Hama wansigira akanimero ka telefone. Icyo si cyo cyanzanye, ahubwo icyanzanye mutegerezwa kugikorera. Nzogwa mu majipo. Nzogwa mu majipo. Birakora bano. Ubituru harageze ko twebwe tuja kwangara, tuja gupanga. Ahari twebwe twubatse nyene tuka papa yari yaradutanguriye aho tuzohera. None twe tumusubije hasi. Kubera wewe. Nakuze numva bavuga ngo kubyara umwana w'umuhungu n'umugisha. Ariko wewe tubereye ikirumbo c'umuhungu, uratubereye umuvumo vra. Sister umva. Jewe nta muvumo mfise. Uratubereye umuvumo. Ntaco uyu munsi amatungo yose aragiye kubera wewe ubugugu bwawe. Ahubwo ngira ngo ni utere umuvumo. Ni utere umuvumo. Ariko reka ndakubwiza ukuri. Anko papa akunda kukuvugira iriya parcelle yo mu Maramvya naho bizogenda gute. Hey, hajya no kwica umuntu. Hajya no kwica umuntu. Kwica none nibyo uzobukoze rimwe canke kabiri. Naho bizogenda gute. Uzobibona uzopfa wangara nka gahino. Ibyo biragusha birakunoka. Oye nasigaye ameze nkuko minga ni mayibo minga. Yo mwibarabara ubona umengo turanavukana. Umva shaka vuca. Aho mva inyuma ndakwabije. Mana yanje. Umva Kevin ntaco ntabyo kwirirwa tuhangayika duterana amajambo uje guca ndabira wa mugabo ngaho uje kumubwira duhigira abakomisiyoneri baduhigira inzu. None mwari nawe tuzoca twimukiramo. Ntazo dukurikira. Uzimenya. Azoza yikubuta yisabisha. Uzimenya n'izina ry'Imana aho uzopfa winjiye mu nzu je mpanze. Mama yangu ntazoyinjiramo. Gokwe. Atagira isoni wezo. Nzokwinjira fresh. Zawinje kwaso. Nizere yuko iminsi twamuhaye Gloria ngaha yadusavye iminsi ibiri ubu bimaze kubindura. Ikindi naco iyindwi yose hari igihe mpora nizira ngaha ku murango nkasanga yicaye ngaha mwijoro ngiye ngo ndiko ndagukoma kugira ndabe ko akahana noshirako utuguru noshirako inzara noshirako utwiso. Mugabo Gloria nawe aba ari maso ziyoni. Ngo mvugere ko nteye inda y'igihimba. Wandaye umutwe gusa noshize ko amasi noshize ko amazuru. None ndakubaze none ko je nawe uranumva yuko ngo uyu muntu afise umugore yafise inda umugabo ategerezwa kumuba hafi. Inda bayitera rimwe ryonyene shirini kureka kumara amazina uri mugabo sheri uvyibuke neza ko abantu bavuga hamwe tutoza turabikora uhava usanga uvyaye umwana tudasa. Herega burya hajya ugomba kuvyara umwana Musa nuko muza murabikorana n'umugore wawe ucuvyara umwana Musa kandi n'amazi ngo mu gikombe ukazura je nkaza ndanywa nkagusigariza shaka yuko uzovyara umwana asa na Berahino. N'ubundi ntaratwara inda uraya ugasigaza amafaranga sivyo mugabo ivyo ntitubifate. Oya vraiment amamagara ya Gloria vraiment Gloria cyangwa zararondera ahantu aza zaratembera basi cyangwa za ndaronka ukuntu je nubaka urugo. Nibaze ko udashaka kumubwira ibintu nk'ivyo. Cyangwa ndamubwire ko ambuza kubaka urugo. We Gloria. None n'umugore wanje. None utinyiki. Jewe nawe we two turaryamana n'Imana irakoma amashika zikaraba ikavuga ati felicitation bana banje. Muriko murakora ibintu nabatumye ku isi gukora. None ndakubaze none indwi imwe aha ahubwo mubwire ko utabishaka. Shirino nije sindi umuntu. Ega nanjye ndabishaka gusa. None Gloria. Manzumvise tuvugane ko tuza kumubaza. Gorori. Sa. Ngwano. Ni sawa. Jena kanyana mu misiri imbere tugomba twimuke. Papa bizoza. Kira papa bizoza. Nukuvuga ngo rero aho hantu twagomba tuzotwimukira tuzokwimuka jewe na kanyana. Ama nawe twagomba tugusabe urazi ko dusabye iminsi ibiri maze kuba iminsi indwi kugira uzoca ugenda kwa urondere mama wawe cyangwa umugabo wawe abarongo uzoca mu bantu. Sibyo? Mama nzoze ndamurondera amasinde kundamuro kandi musaza wanje sinzi ahantu yagiye simfise ntamwe none. None ikindi kibazo Gloria cye ku murango nje ngaha ndagusanga wicaye ngaha mwijoro nawe nturyama none wowe uri umukinzi kweri kudasinzira mwijoro. Ngiye gupapasa kugira nironkere tamutamu ngaca nsanga amaso ariziye. Rero nukuvuga iki rero jewe ngomba yuko uyu mwana azokura azi ko yari kumwe na papa wiwe. Rero kuvuga rero jewe ngo reka ndamubwiza ukuri yari gusa umwana n'umugore. Cyangwa kuri kimana amazi iminsi nta nani. Uza urafata abasimu rimwe ku murango ugenda gutembera. Karibu, karibu. Karibu. Amahoro. Ego, namahoro nawe. Murabira kabido yicareko. Karibu. Ego, murakoze. Tubafashe. Bo, nari ndabakeneye. Nari ndabafitiye ubutumwa. Ndaho ico yicara. Oya, nta kibazo, reka sinje kwicara jewe. Nari ndabafitiye ubutumwa. Nari ndabafitiye iwanyu. Ubutumwa nyabaki. Sheri, ntube wariye amadeni ku botike. Ujye murarya amadeni. Oya, si amadeni yariye. Tutabivuganye. Hama icya mbere na mbere kwanza Berahino, ndaguhaye félicitation. Ndaguhaye félicitation, félicitation kandi. Félicitation nyabaki je ko ata concours nkora canke test. Félicitation nyabaki hari? Oya, ntacyo ndayiguhaye, shatse kuvuga ku bintu byagiye birakubako. Ni ukuvuga ibintu byose, ibibazo byagiye biragucako byose babyitwayemo neza. Uri bashi umengo uri impano yo kumpa félicitation, uri umumarayika. Erega burya ari n'igihe abamarayika bambara impuzu. Oya, ariko murabizi ko Imana ikorera mu bantu. Sindi umumarayika, ariko Imana ikorera mu bantu. Hama je nari Uje kuvuga basi ibintu by'abamarayika. Oya, si iby'abamarayika, ni iby'iwanyu, ni iby'iwawe na madamu wawe. Narifise message mama wiwe yampaye kugira ngo ndabashikirize. Mama wanje? Ego, hariho impapuro za parcelle yampaye kugira ngo ndabashikirize, kuko ikintu kimwe ni uko ibintu byose yagiye aragukorera vyerekanye yuko yashaka kugupima kugira ngo arabe ko by'ukuri umukunda by'ukuri. Ariko yasanze We nakubwiye ko uri umumarayika akazi uravyanka. None numva izo ni inkuru z'abamarayika. Izo ni inkuru. Ufise urukundo, Berahino, rutandukanye n'urw'abandi, kuko ivyo yari yibaza ku bandi yasanze wowe atari ivyo. Hey, erega burya haguruka wihereze umushitsi yicare. Karibu ma, karibu. Karibu wicare kwanza ngaho. Urutagura uravuga inkuru nziza. Ego, yarampaye impapuro za parcelle, arambarira ati uzuzibashikirize. Ego. Murakoze cyane, Imana ibahezagire cyane. Ego, namwe. Nibaza yuko hariho umupangayi arimwo, ariko azovamwo 2 semaines. Nibaza yuko mwoca muzana nkabereka, hama mukashikira. Mu ndwi 2. Ivyo ni mama nyine yabikubariye? Ego. Mama Supesi nyene. Ego. Ahantu kuvuga kumbe hajya hose yagomba gusa mpime arabe ukwizera kwanje. Ego. Sha mukuru ko Imana agiye kujewe cebera ino nabuze ama nabuze ubwenge bwo mw'ishuri mugabo bwo mw'iquartier jo munyakinama. Ego, vraiment félicitation. Chéri, mama afite umutima ukomeye. Bigira byose bigiye bigira kubera icyo nyene. Yagira ngo abapime, arabe Berahino ninde aramufitiye urukundo umukobwa. Benda kubaze ko twakwishije amajambo, uranywa? Ego, jewe ndanywa, ariko vraiment Muzanire we Gloria, muzanire umushiri. Bakuzanire iki? Oya, ahubwo vyiza mwoza ndabahe impapuro za parcelle kugira ngo nce ndabereka n'ikibanza, kugira ngo impapuro mube murazigumije. Urakoze cyane. Mbe uba kujya kangahe? Kujya gatanu. Ndakurahiye jebera hino sinshobora kuza kwemera kwakira izo mpapuro ze parcelle nkiba muri uru ruzu wava baca umutwe. Urakoze, reka tuzoza kukuraba, sivyo? Yego. Ntitwazigumana ngaha. Sawa. Ujane n'umumarayika Gabriel, n'umumarayika akunda abashitsi. Kize ngaho nibaziranye n'umumarayika ubonye. Ngiye chéri, ngiye kuba umutunzi. Chéri, sinakubwira ko tuzotunguka biharira. Gloria, urumva ko utabaye ukigenda turi kumwe.